Dunia te na manu duita kisim ase de sate. Guys, welcome back to my new vlog. Hope ase ami khan sob manu bhal ase bare. Aji tu koile first time de, first time aji moi laga sathi moi jun para public khan laga osor te vlogging kuribole ase. To sorom tu sorom ase. To first time ekta ase, confidence ekta nai. To hoile bi kosis kuri sabo kina hobo de. To etia moi laga friends etia ready hoina ase. To aro aji ami khan te ekta moi good news dibole mon ja to. Moi posun din Google AdSense ahina ase koina ami khan te koi dise sob manu ke. To etia nisna brother Asia para sob tu account etu khan sob eki logote link kuri dise. Thank you so much. Apni khan te bi aro brother Asia te bi koina first etu puila etu koi ase. To moi kola paurise etu, juakali, asol tu moi juakali yate Tizit town te pongja la ase. To vlogging etu khan moi bonabo koina bhabise hoile bi kotha tu ki ase koile pani giri na moi vlogging kuribole para nai. Etu para moi etia ekta moi laga bhabana ekta ahina ase. Etu ki ase koile apni khan te bi sob te koi ase, moi etia tu koile no interview system etu khan eku nokuribo, khali vlogging laga video moi anibole try kuribo. Aro puila laga, posun la video te bi ami khan sob manu ke koi dise, moi laga camera quality etu khan olop bia hoina ase. Etu nimite moi hodai koina tu vlogging kuribole paribo na nai koina bhabana kura la ase. Hoile bi aste aste koina moi notun phone tu lobole try kuribo. Hoile bi ena quality bhal nahoile bi ami khan sob manu support kurina ami khan sob manu video te sai thakibi de koina viewers khan te ami khan sob te etu janai dia la ase. To etia moi la sathi moi jun jabole ase. Sabi ami khan sob manu bishi manu jani na thakibo aro najani na thakibo. CH Chemkha CH15 Konyak na. Tai Chemkha Konyak rakhise aro brother Rongma la kiman bi viewers aro subscriber khan ase. To moi la channel te bi like, subscribe khan kuri dibi koina etu bi janai dia ase. Aro etu tu apni khan la ghor na? Hoi. Etia etu tu sathi khan la ghor ase. To etia first time ekta experience hobo re bro. Etu ki ase koile, moi jun ekbar bi public laga majote aji vlogging kura nai, hoile bi aji first time aji moi jun, Maiki khan bishi bhal ase de. Moi jun public la majote aji vlogging kuribole jai ase de. To sai thakibi, etia ami khan sob manu jani na thakibo etu Assam border Namdila na, tare jai ase de. To sathi khan koa nisna, etia moi jun tare jai ase town te. To main cheez tu moi jun theng para jai ase. Kile koile garib bacha ase, ami khan sob manu jane bike saik gari etu khan eku nai. Moi jun enai theng para berabo. Aro sabi, gauri la pai kina, guru laga, etu khan te tapai tapai na jai ase de. To etia shortcut mari ase. To etia main road pongchibole time hoise, to etu piche te, tare pongcha piche te, moi jun kina manu, moi jun para vlogging kura time te manu kina react kuribo sabo de. To bishi excited ase. Chemkha CH Konyak tai logote berai na bi. Tai bi ekdam bhal para ekta confidence para aji vlogging kuribo koise de. Moi logote ekbar sabi de, wapas ekbar sabi de. Aru muk te ki lagai na ase? Sorom hoi na jai ase. To etia moi jun pongji ase. Main road pongji ase etia. Main road nohoi na etu. Private laga ekta road ase, colony te ja laga na. To etu para, etu rasta para moi jun tare olai jabole ase road te. De. So guys, etia koa nisna moi jun etu bazar jaga te pongchibole time hoi ase. Dunia te na manu duita kisim ase de sate. Jane? Kinaka duita kisim ase koile, moi koi dibo. Age te Google AdSense paise koise to na. Kunba manu khan to tai para YouTube para bishi kamai na jabo. Etu para moi subscribe na kuribo koina support na kora khan bi bishi jun ase. Hosa ase, hosa. Aro ekjun manu to etu manu ke bishi morom lage. Etu manu ke aro support kurile hobo koina bishi ami khan laga background support kora khan bi manu bishi jun ase de. To etu para ami khan enaka nabhabi thakibi, iman bi nakamai. Kamabole shuru e hua nai. Etia moi laga account te I think maybe $10 ase naki? Ena YouTube te enakai ase. $100 hoise koile YouTube para poisa olabole pare koise. To apni khan best quality, moi laga camera best quality hobole mon ja ase. Aro moi ekdam sapha dikhibole mon ja ase koile to ami khan phone kina la saman to ami khan sob manu dollar tu pongchai dibi koina etu janai dia la ase de. To etia Moi jun etia bazar pongji na ase. Etu ase bazar. Yate every time koina Friday bazar aru etu khan toh koile Friday bazar. Yate Friday bazar ase na etu. Tizit town laga etu Friday bazar ase. Yate pongji na ase sabi. Etia ekta confidence paise. Manu ke sorom hua nai. Gari pra ekta aru bike pra ekta jaise hoile bi tai jun moi jun react kuri na jai ase de. To etia first time ase de. To etia moi jun koile bazar la bhitor te ase. Aro ami khan sob te moi ekta kotha kobole mon ase. Bishi ekta importance kotha. Etu tu ki ase koile moi ei piche te khor te khorai na kobo. De, etia na kobo. To etia etu ase. Etia finally moi jun etia pongji ase bazar te. Etu main highway ase na sate? Hoi, main highway ase. Acha. To yate pra, etu highway pra Dimapur aro Kot ja jabo mon jai, sob jabo paribo. Sob te jabole paribo na? Aro Assam par hobo na, boila? Boila ma Assam par hobo koise de. Par hobo koise, matlab, moi bi already yate berai thaka manu ase. Notun iman etu no, etu no. Aro ekbar kobi koise. Hello guys, ki kom moi? Duijon ki kuri ase yate? Ki koro, bui ase. Rongman Naga vlog hai. Itu duijon ase de, Tizit ere ase chor tu. Na? Ite bi gari chor kuri na bohi ase. Hello guys. Manu la gari te na bohibi, namibi. Te support kura nisina thik para support kuri thaki de. Acha, thik ase. Thank you. Kali bosung na? 100K howa pichete gari cholao aro. Chala, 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 thik ase. De. Etia koa nisna, moi jun bazar te pongji na ase. To etia first moi laga documents etu khan puila khatam kuri dibo de. Thik ase, thik ase. To etu pichete moi jun olop Assam laga side te olop berai sabo de. So guys, etia koa nisna, ami khan Nagaland aro Assam la border te pongji na ase. To puila yate bridge la construction jai thaka la ase yate. To etia tu manu ro aram se koina berabole pari ase. Aro etu ase Nagaland, aro this is Assam. Aro etu nodi pra, yate etu pra border hoina ase. Etu la toh nodi la naam toh koile Pongma ase. To yate bridge toh incomplete ase, hoile bi ami khan manu khan toh koile yate pra berai ase. To etia moi jun Assam te pongji bole ase etia. To Assam te kina hobo sabo de. To yate mistri khan pra construction jai ase yate de. Yate aro puila toh ami khan yate pra berai thaka la ase yate pra. To koa nisna etia first time vlogging in Assam ase. Aro public khan la majo te vlogging kura toh koile first time ase. To yate etia moi jun kote jai ase? Restaurant jabo. Restaurant jabo na? To kiman dur ase yate pra? Iman dur na, osor te ase. Osor te ase. To etu ase, aro etu auto khan tu koile sob tu Assam Sonari te pongji wala ase. To manu laga reaction aro etu khan kina hobo etia toh koile ami khan sob manu YouTube khola he sob manu howa pra toh iman toh koile manu sorom etu khan toh eku nai. Kile koile sob manu he YouTube start kuri na jai ase. Aro etia dunia te sob te media laga time hoi jai ase. Etu para sorom baji eku nai. Aro jana manu bi nai moi jun te. To etia moi jun vlogging kuri na jabo na. Pasor te manu sai thakibo kun thakise na koina. Hoile bi moi jun vlogging kuria dikhi na, moi jun la channel dikhi na manu support kuri dia. Ene moi laga bhabana laga hisab te koa la ase de. To etia moi jun jai ase. Aro ami khan jane, yate Tizit town te sabse wala famous tu ki ase koile paratha ase. Ha? Chow aro momo etu khan tu koile expensive tu half plate te 50 rupees loi na. Hoile bi iman wala bhal wala tu napai etu pra. Moi jun etu ase restaurant to tate etia moi jun paratha khai lobo. To paratha khabo na ki khabo apni? Khushi ase. Khushi ase. To moi jun tu same ekoi khabo lage de. Moi kile koile, moi la hat te puisa nai. Only 400 rupees ase. To etu 400 rupees pra ki kuribo na? To kina hobo? Aru kali bi moi bosti te uthi bole ase. To bosti te ja pra puisa tu koile bishi puisa tu lagi ase moi. Etia koa nisna moi jun restaurant pongji na ase. Etu ase Hazarika Namtila Restaurant Hati Camp koina likhi na ase, New Hazarika Hotel and Restaurant Namtila Hati Camp. Yate sati tu uthi jaise. To etia moi jun paratha etu khan khai lobo, ki ki pabo sabo. To ki ki lobo sa? To asol tu yate menu card aru etu khan tu banai, to etu para moi jun ki lage asol tu koile moi jun ki lage etu Muk para water bottle olabo. Kile koile yate menu card tu eku pa nai. To sati bi etia te bhat khai na ase. To etu piche te kala dikhi ase de. Kile koile moi la camera tu jane bhal nai etu para. Ki khabo, etu bishi ase khabole khan. Mitha chips khan. Mitha chips khan sob ase na yate. To etu ase. To etia bhat khai na aha ase, etia aru porta khelai dibo. Ne, kile koile kha time te thik khabo lage, aru kam kora time te thik kam kuribo lage koise na, kha time te thik khai lobi. De. Moi jun etia porota khabo koina ahise, hoile bi main cheez tu etia bhat khai na aha para toh chai khabo koina ase, sati para toh tai para cha khabo koise, apni para cha khabo koise, etu para moi bi cha he khabo lage. To porota tu cancel ase, to etia moi jun cha khai lobo. To cha logote khabo lage ki hoile bi order kuri lobi. Yate para ami khan order kuribole paribo. Yate mitha chips sob ase yate. Sabi. Food items etu khan tu sob yate hali na ase. To cha bi ana, cha logote ki khabo sate? Sabo kuntu mitha ase etu khabo. Mitha ase. Etu ase na? Mitha samosa ase? Mitha samosa di dibi. Ha? Kiman ase ekta te? 10 rupees ase. Charta piece di dibi. To, etia mitha samosa khai lobo. Mitha samosa hoi jabo na, bro? De. To, mitha samosa order kuri na ase moi. To, etia moi laga cha etu khan bi ahi na ase. Etu ekta te 10 rupees ase. Iman chutu cup te. Aru ghor te tu iman iman dangor cup te khai. Koa nishina, etia samosa ahi na ase. Sabi, iman red red. Poila toh boga koina pai thakise de, etia red koina pa la. To, etia moi taste kuri sabo. First time pray bi nakuri na start hoi ase. Chalo, try kori. Kina ase taste? Bishi taste ase. Aru etu tu na, main cheez tu etu mitha samosa tu koile khali chini hali na ase, sugar. Etu para mitha ase na ki bishi mitha ase. To cha logote bi mitha ek cheez lage tu na. Gola bi pura mitha hoi jabo aji. To etu duita khabole paribo na nai sabo. Duita duita khai ase de. Ekta ekta te 10 rupees ase. Etia cha khai lo de. Taste to ase. Hoile bi cup bishi chutu ase. Sa de hansi ase. Cup bishi chutu ase. Moi jun kha loa etu khan sob khai nai. Etia bahar te ulai ase. To etu mitha samosa duita kha para bishi etu gola te bi mitha mitha koina ahi na ase. To kina lagise? Pura pet phota hoise de. Pet phota hoise? Hoi. Agere ghor te bhat kiman thali khai na ase? Duita. Duita. Hey, to duita nohoi na duita. Acha. To etia moi jun jai ase. Nagaland phale te uthi ase aru bi moi jun. De. Etia moi jun first time public laga place te vlogging kura la ase, confidence bishi uthi jai ase etia. Kile koile next time para bi enaka public laga samne te enaka ami duijun enaka vlogging kuribo koina bhabana kuri ase. To etia kosis kuri saise, sorom hobo na nai koina hoile bi etia media laga time hoi na ase. Etu para moi jun la confidence level uthi na bishi khushi pai ase de koina. Koke ki ase etu? Ki ase? Etu dawai tu khan ki ki ase? Gas, liver, komjuri laga ase, takot laga bi ase. Acha. Rengbam laga ase. Rengbam laga. Acha. Aru etu tu Ayurvedic ase na ki ase? Ayurvedic ase. Etu ase na ki? Aru etu tu ki la ase etu? Ha? Oh. Hospital para olop তেওঁলোকে ইয়াৰ বিষয়ে অতি ভালকৈ জানে। যিসকলে ব্যৱহাৰ কৰা নাই, তেওঁলোকৰ জ্ঞাতাৰ্থে জনাব খুজিছো। To etia kokai koa nishina etia ami khan yate local Ayurvedic la company laga dawai etu khan bi ase koina tai para ami khan ena camera khuli na aha para tai para ena dikhai dia ase de. To etia moi jun berai ase tate. Now we are going back to Nagaland. Etia ami khan Nagaland te ami khan ghurai ase. Wapas te punchi ase. Aru yate JCB para rasta banai ase. Etu Nagaland ase aru this is Assam. To etia moi jun Nagaland la place te ahina ase. So finally guys, aji la video tu koile imane ase. Agere moi koa nishina ami khan ne koise ekta cheez, ekta importance kotha kobole mon ase koa ase na. Importance etu ekdam secret laga ekta kotha ase, etu ki ase koile, please don't forget to subscribe, share and like. Etu kobole mon thaka para koa la ase, importance kotha ase koina. To aji la video imane ase. To moi first time public la majo te vlogging kura tu koile aji first time ase, to enaka ekta confidence level bi ami khan na dikhibo pare. Etu pra ami khan sob manu alag negative side te na bhabi kena moi age te jabo nimite ami khan sob manu support kuri na thakibi de koina viewers khan ne ami khan sob te etu janai dia la ase. To etu ase moi Tizit town la ghor tu koile moi yate thaki ase, Soalem Colony ward. To ami khan sob manu ke aji la video tu koile imane ase de koina sob te etu janai dia la ase. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.